State government pra December 19, 2023 te employees khan kun sanction post nathaki kena regular basis hisab te appoint kuri kena ase, January 10th age te action report dibole koa opor etu sal state government pra seven department te constable recruitment kuribole approve kuri kena ase. Aibi details sabo reporter Adona lote. Etu sal Nagaland te interesting development aro notun Hera Pheri chapter mohan dikhibole ase. Kile mane jua kali Deputy Chief Minister Y Patton pra koise ki seven department te constable recruitment kuribole government pra approve kuri kena ase koise. Etu seven department tu hoile Nagaland Police, Home Guard, Fire and Emergency Services, Prison, Forest, Civil Defence aro Lok Ayukta department te etu constable recruitment tu dibo koise de, aro etu recruitment process tu department recruitment board pra sabo koise. Bhal khobor ase, post thaki kena etu recruitment tu dibo koile. Kintu Nagaland Police Department opor ekta dangor sawal ase. Bureau of Police Researches and Development under Ministry of Home Affairs pra January 2020 te data dia hisab te Nagaland Police te 1375 excess ase koise de. Mane etu sanction strength dia opor te 1375 extra ase Nagaland te etu police personnels khan. Moikhan jani paise India bitor te Nagaland state ekla ase koise de police department te extra police personnels khan appoint kuri kena thaka tu. Itya Nagaland Police te extra ase na komti hoise, etu tu moi kobo napare. Nagaland Police Department te itya extra thaka opor aro extra recruitment tu kuribole ase na, na extra thaka etu backdoor appointment kuri kena thaka khan ke ulai di kena itya sanction post thaka opor te etu recruitment tu jabole laga ase. Recruitment process tu aro fair hobo na nai, etu he ekta dangor sawal ase. Moikhan jana nisna jua sal 2023 19 December te Personnel and Administrative Reform Department pra through Chief Secretary pra etu government employees khan kun sanction post nathaki kena takhan ke regular basis hisab te appointment kuri ase, takhan ke etu hatai dibole, takhan ke terminate kuribole laga bi ekta notification ulai kena ase, aro takhan pra dia hisab te etu action loa laga report tu January 10, 2024 age te etu report dibole laga koi ase de. To etu sob department khan etu sanction post nathaki kena regular basis hisab te appoint kurina thaka khan January 10 age te dibi koa laga tu di kena ase na nai, paise na pa nai, etu bi ekta dangor sawal ase. Sawal le sawal ase. Itya moikhan public khan hudibole laga tu Chief Secretary pra etu order ula opor te kiman department itya Personnel and Administrative Reform Department ke etu report di kena ase, action ki loi kena ase? January 10 age te report tu dibi koa ase. Itya aji koise koile January 23 hoi jaise, 13 days hoi ase de, hoile bi kiman di kena ase, itya tak public domain te eku report bi ula nai, aro etu report tu public domain te ulai kena ki action loi kena ase, kiman department te extra lagai kena ase, backdoor appointment lagai kena ase, sanction post nathaki kena kiman manu ke appoint kuri kena ase regular basis hisab te, etu tu public domain te dile bishi bhal hobo. Alop age din te moikhan laga Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi pra koa hisab te Nagaland tu ekta one of the poorest state ase koise de India te, aro moikhan ek sal te 600 crore nisna revenue tu generate kuribo pare ase koise. Aro etu opor te 1000 crore nisna salary te pilai dia ase koise. To itya salary laga kotha koise koile moikhan bishi department te excess hua laga bishi ase de. Sawal opor sawal, itya waiting list bishi ase. To answer tu ketia pabo? Aro public domain te bi ulai kena etu free and fair recruitment process bi jabo na nai? Police department te extra excess police personnel ase koise, takhan ke ulai di kena notun constable recruitment bi kuribole ase na nai? Na kinika extra thakile bi aro lagia nimite recruit kuribole ase, etu tu tai khan he jane. Aro itya notun sal January 10 age te etu backdoor appointment kuri kena thaka laga opor action department, kiman department te action loi kena etu terminate kuribole la ase, etu tu ji hoile bi government, state government tu public domain te etu di kena kiman jon ulaise, kiman sanction post aro khali ase, kiman ke aro recruitment kuribo lage, etu tu public domain te ulai kena janai dile bishi bhal hobo. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV.